Dyma hi yma ar rifyn diweddara o gylchgrawn Skin Deep. Da nawr, Sian, edrych yn rhywiol. Wel, os ti'n gallu bod ar front Skin Deep, mae hefyd yn gallu bod ar catwalk y lle. Dyma Steil Sian. Exhausted off. They're going to shit lately, yeah. Sian is eithin Llundain, eithin Cardydd, Chester, dreifio yn bob man a riding to the wheels gone off and rode it to the fucking exhaust comes off, yeah. So, go hard or go home, innit? Cyn shoots, dwi'n prepario, dwi'n fatha meticulous efo prepario, dwi'n obsessed efo fo. So, mae pob dim yn fatha eitha chilled pan dwi'n mynd I shoots, really. Da ni'n neud catwalk heddiw, yeah. Mae'n neud newydd I fi, because, well, I'm a bit of a manly man, don't do the girly stuff, yeah. Ond, cool, around make-up, hairsprays, fluffy, women, brilliant, you know. It's a dream come true, really. Ie, mae'n neis cael make-up fi'n neud gan professional, cos dwi o hyd neud o fy hyn i'r lle. Does neb quite fel hi, hens dyna pan mae'n sefyll allan, dyna pan mae'n gael front covers a gael y jobs model yma, cos mae'n unique look hi ag attitude hi, never ill, never say no, just inspiration, really. Outfits gynta dwi'n mynd I gwisgo ydi usual outfit fi, Daisy Dukes a white vest. Dyma outfit nesa fi, t-shirts newydd. Iron Maiden, vintage. Y look yma ydi fatha geeky, alt-geeky type look. Geisio hwnna charity shop. A dwi'n licio fatha, just shopio fatha I llefydd weird, really. Outfit yma ydi outfit nes I gwisgo I premiere Zombies from Ireland, so mae'n pwysig I fi, cos oedd o'n noson massive. Right, Sian, work it, girl, right? You know, this is your moment, right? That's it. Spear straight, well, confidence, stomach in, tits out, fucking nail it. Sian Davies, model, actores, a byth yn un I guddio o'r camera, gobeithio bod chi'n barod amdani. Mae'r wisg gyntaf yma yn be mae Sian yn ei weld fel ei steil nodweddiadol hi, sef para hot pants denim gyda top gwyn cotwm isel sy'n gweddi gyda'i hagwedd ffyrnig. Mae ganddi obsesiwn gyda atodion llachar a quirky, fel yr rhain gafodd ei creu yn arbennig iddi ar gyfer shoot cylchgrawn Tattoo Spirit, un o gylchgronau tattoo mwyaf Ewrop. Thema y shoot oedd Siren, a mae'r atodion a'r thema yn priodi'n berffaith gyda'i tattoos. Nesa ar y catwalk, gwisg mae Sian yn ei alw'n môr leidir amgen, neu môr leidir alternative I chi a fi. Mae wrth I bodd yn gwisgo lan mewn dillad anarferol a mae ganddi obsesiwn gyda ffrogiau lycra tin. Yn ogystal â modelu I gylchgronau tattoos, mae Sian hefyd yn modelu I gylchgrawn Red Sky Comics USA, ac wedi cael ei thrawsnewid mewn I gymeriad mewn comic mwy na unwaith. Nesa ar y catwalk, gwisg fwy glam, ffrog peplum navy o'r stryd fawr. Fe nath Sian wisgo hon ar gyfer premier y ffilm Zombies from Ireland. Dyma un o wisgoedd mwyaf annisgwyl Sian am ei bod hi'n reit blaen a syml, ond gyda coesau noeth o dan y ffrog cawn fflach o'r tattoos iconic na, nath gymeryd diwrnod cyfan I orffen. Ac yn ola, Sian yn un o'i hoff gwisgoedd, be mae hi'n alw'n dosbarth Hogwarts. Wrth ei bod yn arbrofi gyda styles mwy extreme, mae Sian yn reit gyfforddus yn gwisgo fel hyn I ffwrdd o'r catwalk, ac mae'n ddigon hawdd gweld pam. 4 edrychiad sexy a direidus. Bydd fans o'i safle Facebook hi yn gyfarwydd gyda Sunday Bumday a Monday Memories, sy'n dipyn o hwyl ac wedi helpu iddi ennill ymhell dros 1000 o ddilynwyr. Nath hwnna mynd yn amazing. Dwi'n coelio fod o drosodd, oedd o'n really loads o hwyl a nes I really enjoyo dangos outfits fi I gyd I pawb. Dwi wedi bod yn gwneud hair modelling a bob dim yn Llundain a nes I wneud catwalk ar Troed Tyd yr Owen dipyn bach yn ôl hefyd. So, yeah, dwi'n really enjoyo wneud y catwalk, mae'n cool.